aun de Schreft von daut Oole Tastament, wua de Profeet von Juda must no Jerusalem gonen un dän Kjennich doa profezeien, daut hee sennen sull Buße doonen. Un Gott säd to dän: "Du saust met kjeenem toop äten un met kjeenem toop drinkjen un nich dänselwjen Wajch trigjkomen, aus du doahan jinjst." Un daut wia daut Wuat Gottes. Gott säd to dän Profeet, waut hee sull doonen un waut hee sull doonen, un daut endat nich. Un bie trigj es doa noch een faulscha Profeet, un sajcht to dän Profeet von Juda: "No, een Enjel haft to mie, Gott, ekj sie uk een Profeet, un Gott säd to mie, daut du sust met mie toop äten." Nu, daut es Profeet doa. Un doa de Strof Gottes kjemt opp am, un Gott moakt am doot met een Leew, un hee moakt am doot. Un daut wia, es fa ons eene Jeschicht, een Bilt, wua wie kjennen seenen, daut Gott sien Wuat, daut es Woarheit. Un daut blift fa emma. Un daut endat nich. Un soo, Gott säd to am een Wajch, un een aundra Profeet säd to am: "No, daut wia nich soo, Gott haud sienen Senn jeendat, un Gott endat oba nich." Un vondoag dän Dach, I mean, daut es emma jewast, faulsche Liera, faulsche Lieren sent noch emma jewast, oba daut Wuat Gottes, dee sajcht, daut dee woaren oaja un oaja. Wie woaren daut hia noch enne Schreft seenen. Oba wie bäden, wie wieda gonen. Voda em Himmel, wie sent die soo dankboa fa dien Wuat, wie sent die soo dankboa fa Licht, daut wie kjennen seenen. Un wie bäden, daut du wurscht ons emma wada een Hunga un Darscht jäwen fa dien Wuat, soo daut wie wudden wausen doabennen un weeten, waut dien Wellen es, waut dien Hoat es, daut Evangelium dolla un dolla kjanen, daut wie daut kjennen wieda vespreeden, daut aundre uk kjennen de Radunk finjen derch de Wieed, waut du ons hast jeloten. En Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, ekj deed latst eemol, deed ekj uk daut Wuat Gottes Thema nengonen, un daut es vondoag Poat 2. Dit es wada, ekj hab soo väl Varschen utjeloten. Ekj well bloos wada een bät explain, waut ekj deed. Ekj deed mien Computerprogram, deed ekj bloos nentypen daut Wuat Gottes, ooda opp Enjlisch deed ekj de meist emma opp Enjlisch sajen, God's Word, un God deed ekj de beides nenn. Dan komen de Varschen, waut doa von dit räden, äwa dee, doa deed ekj dee aula läsen. Un meist jieda Varsch, waut doa äwa dee kjemt, denkjst du: "Oh, von dit mott ekj räden, von dit mott ekj räden, von dit mott ekj räden." Oba doa es soo väl. Un ekj, toom latst, ekj mott entscheiden, okay, woone Varschen werkjlich well ekj von räden. Un Gott sien Wuat es soo voll. Un daut haft soo väl. Un ekj well wada bloos, emma wada, ekj jleew, wan wie ons eenaunda Moot toospräakjen, toroden, daut wie tus daut Wuat Gottes läsen doonen. Ekj weet nich, aus jie wäaren hia en Ola Via, es ieescht mol daut Poat, ieeschte Poat, waut ekj derchjinkj. Ekj deed talen, waut fa Varschen daut wieren, waut ekj hia wiesen deed, daut wia meist 1 Stund 20 Minuten, waut et dieed, oba wieren 55 Varschen, wua wie dan derchjinjen. Un wan wie wudden jieda Sindach een Aundacht hieren von 55 Varschen, I mean, daut wudd irjentwaut sea besonda sennen. Daut es nich sea väl Städen mea, wua doa soo väl Schreft woat jerät en Sindach zemorjes. Oba moakj, wan wie deeden jieda Sindach zemorjes 55 Varschen, wua doa, dan haben wie, wan en jieda Sindach, wie wudden meist 11 Joa dieren, wan wie de Bibel ieescht hauden gaunz hia. Un soo, dit es bloos nich nu. Bloos jleewen, okay, wie foaren no Sindach zemorjes en de Kjoakj un dan äwens, wua wie, daut woat aula schaufen, daut es nich nu. Wie haben tus uk läsen, un besonda wäajen soo väl faulsche Lieren, waut doa sent, un soo väl faulsche Liera, un woo weet wie, wäa rajcht es un wäa onrajcht es, wan wie selfst nich daut Wuat Gottes kjanen doonen? Soo, woa wie hia vondoag wieda gonen. Hebräa 1, Kapitel 1, Varsch 1. Gott, dee en verhäaje Tieden maunchmol un opp veschiedne Wäaj jerät haft to de Vodasch derch de Profeeten. Soo em Oole Tastament haft hee jerät to de Vodasch derch de Profeeten, haft en dise latste Doag to ons jerät derch sienen Sän. sea, wie haben waut sea Besondret. Nu daut wie daut Niee Tastament haben, de Gott haft em Oolen Tastament, haft de jüdische Vodasch jerät, derch de Profeeten. Oba en dise latste Doag haft hee to ons jerät derch sienen Sän. Dee, dän hee jesat haft, Oaw to sennen äwa aules, derch dän hee uk de Welt muak. Soo Gott haft Jesus jesat, Oaw to sennen äwa aules, dee haft uk de Welt un aules derch Jesus jemoakt. Aum Aunfank wia daut Wuat, un daut Wuat wia Gott, un daut Wuat wia bie Gott, un daut Wuat wia Gott. Daut es Jesus Christus. Jesus Christus es daut Wuat Gottes, waut daut Fleesch wort. Un derch aules, aules haud Gott jemoakt derch sien Wuat. Gott räd, Gott säd, un dan es daut wort aules jemoakt. Oba en dise latste Doag, daut es soo wundaboa, daut wie daut Niee Tastament haben, daut wie, daut Oole Tastament haud soo väl aul von daut Evangelium, soo väl von daut goode Norecht, soo väl von Jnod, väl, doa woat jerät von, soo aus daut Oole Tastament Gott, daut wia een Gott, waut bloos von Strof wia, un een dolla Gott, un nu haft Gott jeendat. Daut es nich soo. Gott es noch deselwje Gott, jistren, vondoag un fa emma. Daut Oole Tastament es voll Jnod. Doa wia soo väl Jnod em Oole Tastament. Adam un Eva fungen Jnod, Abel funk Jnod, Noah funk Jnod. Dit sent aule Sinda, waut jäajen Gott jesindicht hauden un dee hauden sullt stoawen, oba doch, dee fungen Jnod en Gott siene Uagen. Gott es emma een Gott jewast von Jnod. Dee haft emma een Wajch jemoakt, daut Menschen kunnen jerat woaren von äare Sind. Dee haft emma een Radungsplon jehaut en jieda Tiet derch de Bibel. Un nu daut wie em Nieen Tastament sent un Jesus direkt ons jerät haft, nu opp eemol woat et kloara un kloara un kloara. Wie kjennen nu daut Oole Tastament schauten, kjennen de Bilda, wie kjennen nu kloa seenen, waut Gott doa met dee ons lieren well. 2. Timotäus Kapitel 3, Varsch 12. Un aule, dee gottseelich läwen wellen en Christus Jesus, motten Vefoljunk lieden. Varsch 13. Beese Menschen oba un Vefierasch woaren je lenja, je mea see vefieren un woaren vefieet. Soo aus ekj säd, doa sent emma faulsche Lieren jewast, emma faulsche Liera jewast, oba daut Wuat Gottes sajcht, daut woat je lenja, je oaja. Daut woat oaja un oaja woaren, je noda wie komen, waut Jesus trigjkjemt. Beese Menschen oba un Vefierasch woaren je lenja, je oaja. See vefieren un woaren vefieet. Soo, de mieeschte von de Vefierasch, de mieeschte von de faulsche Lierasch, dee sent nich daut dee weeten, daut dee faulsche Liera sent. Doa sent, I mean, doa sent soone uk, waut doa bloos nich aun sent, jo, daut es meist nich to jleewen, woo väl Prädja doa sent opp de Welt, waut dise Wuat nich mol jleewen doonen. Woo väl Prädja doa sent, waut doa bloos weeten, woo väl Jelt daut nenbrinjt. Dee haben groote Kjoakjen un jieda Sindach, de Aundacht es oft to doonen met Jelt un brinjt daut Jelt un wan jie mie Jelt jäwen, dan woat Gott junt säajnen, wan jie mie Jelt jäwen, dan woat Gott junt säajnen. Un soo, dee haben Gott sien Wuat, dee brucken Gott sien Wuat toom vedeenen. Un soo, doa sent soone Vefierasch, waut doa weeten, daut dee Vefierasch sent, oba de mieeschte von dee, dee sent Vefierasch, dee sent selfst vefieet. Dee weeten selfst de Woarheit nich. Un see, irjentwäa haft an vefieet un nu vefieren de aundre. Soo, wan wie Gott sien Wuat kjanen, daut daut nich passieren woat. Du oba, soo, Paulus schrift dit Timotäus, du oba bliew en däm, waut du jelieet hast, un die vesechat es, wiels du weetst, von wäm du jelieet hast. Soo, Paulus sajcht to Timotäus, du saust bliewen en daut, waut du jelieet hast, wan du weetst, von wäm du jelieet hast, woa wie wieda läsen, Varsch 15. Un wiels du von Kjint opp de Heilje Schreft weetst. Soo, wie haben vondoag väl mea von de Heilje Schreft. Wie haben daut Niee Tastament. Oba hia es Paulus met Timotäus räden, hee rät nich von daut hee daut Niee Tastament kjant. Hee kjant daut Oole Tastament. Wan aus Timotäus noch een Kjint wia, doa wia kjeen Niee Tastament. Doa wia kjeene Breew. Jesus wia noch nich mol jekjriezicht. Oba Paulus sajcht to Timotäus, Wäajen du von een Kjint opp de Heilje Schreft weetst. Soo, du kjanst de Heilje Schreft aul von Kjint aun, un soo bliew en daut, waut du jelieet hast, un weet, von wäm du daut jelieet hast. Un wiels du von Kjint opp de Heilje Schreft weetst, kaun die deeselwje Heilje Schreft wies moaken to de Seelichkjeit derch dän Gloowen, dee en Christus Jesus es. Soo, dise Heilje Schreft kaun ons wies moaken to de Seelichkjeit derch dän Gloowen. Soo, Gloowen onen Wuat Gottes es kjeen Gloowen, es een ladja Gloowen, es een Gloowen, waut kjeenem halpen deit. Vondoag dän Dach, de Punkt es nich Gott sien Wuat, de Punkt es de Gloowen, waut doa en die es. Du hast somewhere en die, hast du een Gloowen, un du saust dee bloos mol brucken. Bruck daut Gloowen, toom die selfst beräden, daut du rajcht best met Gott. Daut es nich, waut schaufen deit. Gloowen mott emma jegrundicht sennen opp irjentwaut. Du motst irjentwaut von Information kjrieen, un dan de mea du kjrichst, de mea du kjrichst, de mea du kjrichst, opp eemol, okay, nu kaun ekj vetruen aun dit. Dan, du kjrichst daut, oba waut et es, irdische Dinja, jesunt äten, ooda waut emma et es, wan ekj doa fausten, ekj saj emma to dee, ea du aunfangst to fausten, du sea väl Information kjrieen, woo daut halpen deit, to waut du werkjlich deist. Wan du nich weetst, to waut du deist, dan woat dän tweeden Dach, wan du Hunga, dan schmitst du aul wajch. Oba wan du jegrundicht best un du weetst, wuarom du et deist, dan opp eemol kaust du väl lenja. Un soo, Gott sien Wuat kaun ons wies moaken, daut wie de woare Gloowen woaren haben. Titus Kapitel 1, Varsch 2. En de Hopninj fa daut eewje Läwen, woone Gott, dee nich lieejen kaun, von ver de Welttieden vesproaken haft. Soo, Paulus schrift dit to Titus, Timotäus, de tweede Timotäusbreef, de Titusbreef un Filemon, dee haft Paulus jeschräwen, besonda to dise Leidasch. Un soo, hia es een sea besondre, woo saul ekj daut sajen, Jeboten fa Leidasch, woo dee leiden sellen un woo dee sikj behoolen sellen. Un soo hia soo wada en de Hopninj fa daut eewje Läwen, daut eewje Läwen, woone Gott, dee nich lieejen kaun. Mie freit et soo sea, daut Gott nich endren deit. Daut deeselwje Gott, waut de goode Norecht jeef to Adam un Eva un to Noah, daut es deeselwje Gott, waut wie vondoag noch aun jleewen. Ekj hab latst väl Documentaries, väl jewatcht, waut doa aunjeit von de Welt. Bloos een bät weeten von wua soont häakjemt. Soone Lieren, waut wie, waut fa mieeschte von ons veleicht noch nie sent. Oba daut es meist nich to jleewen, woo väl daut Wuat Gottes, aul gaunz reed sent, daut Wuat Gottes bloos gaunz to Sied schmieten un soogoa sajen, daut Gott endat. Un de Gott en daut Oole Tastament wia een gaunz aundra Gott, un wie jleewen nich aun dän, wie jleewen aun Niee Tastament Gott. Besonda es eena, waut mol een Prädja wia, dee es, well, dee nant sikj noch een Prädja, dee jleeft nich aun Gott, oba hee nant sikj een humanist preacher, een Prädja fa de Menschen. Un soo väl de Bootschoft, dee haft werkjlich nuscht mea to doonen met Gott. Haft bloos to doonen met feine Wieed sajen, daut wie aula bätre Menschen kjennen, daut wie en dit Läwen een bätret Läwen haben, un wan nu dit es nuscht. Dit es waut doa fa Joaren un Joaren een Prädja wia, dee sajcht werkjlich, dee jleeft, daut nu dise Welt wia doa nuscht. Soo, dit es ons Tiet em Läwen. Soo, dän siene Kjoakj, dän siene Aundacht jieda Sindach haft bloos to doonen met de Menschen Information jäwen, soo daut wie een bätret Läwen kjennen läwen. Un daut es oba sea aundasch aus daut Wuat Gottes ons sajen deit. Daut Wuat Gottes, dee haft aules to doonen met de Hopninj von waut de Welt, waut dee kjant. Soo, mie freit et soo sea, daut dis Gott, ons Gott, dee kaun nich lieejen, un dee haft dit vesproaken. Varsch 3, oba haft to siene Tieden sien Wuat jeopenboat en de Prädicht, woone mie aunvetrut es no däm Befäl von Gott, ons Heilaunt. Soo sien Wuat es jeopenboat un jeprädicht. Titus, Kapitel 1, Varsch 9. Hia es wua, na, wada, Paulus jeft Titus Jeboot, ooda dee sajcht dän, woo dee sikj saul behaundlen un waut dee saul doonen. Hee saul, een Leida saul fausthoolen aun daut true Wuat, soo aus hee jelieet worden es, daut hee emstaund es, soo goot met jesunde Lia to vemonen, aus uk dee wadaspräakjende to äwafieren. Soo een Leida, dee saul dit, sikj fausthoolen aun daut true Wuat, jelieet, soo aus hee jelieet es, un dee saul staund bliewen en daut, un met jesunde Lia, jesunde Lia, sell wie Menschen kjennen to ermonen, un mau nich soone, waut doa, dee wadaspräakjende, dee waut doa jäajenaun sent, dee sell wie, wan mäajlich es, kjennen met daut Wuat äwafieren, met daut Wuat trajchtwiesen, wada. Daut schauft nich fa aule. Jieda Mensch, dee kaun sikj selfst, to gooda Latst, jieda Mensch mott sikj selfst entscheiden, es, well ekj Woarheit ooda well ekj nich. Soon Mensch proowen de Woarheit to wiesen, waut nich Woarheit well, es onmäajlich. Oba, Breeda un Sestren, wan wie studieren, daut et nich es, wan wie de Wieed nich haben. De woare Lia un de woare Wieed, soo wie dee emma reed haben, toom soone Menschen de Varschen wiesen, ooda de Schreft, dee steit sajen, ooda waut emma, daut wan dee de Woarheit nich wellen, daut es nich wäajen wie de Wieed nich haben. Daut es wäajen dee hieren de Wieed un dee wellen daut nich. Titus Kapitel 2, Varsch 4, daut see, nä, dit rät von, ekj well bloos mau een bät dän Hinjagrunt jäwen von dise Schreft hia. Hia sajcht Paulus Titus, daut de eldre Frues sellen de jinjre Frues lieren. Un daut es waut hia nu aunfangt. Daut de eldre Frues sellen de jinjre Frues lieren, daut see de junge Frues lieren, nichta sennen, äare Mana to leewen, äare Kjinja to leewen, besonnen, rein, Hushoola to sennen, Goots doonen, äare ieejne Mana unjadon, om daut Gott sien Wuat nich jelastat woat. Mien Punkt hia es nich, de junge Frues to lieren, waut dee sellen doonen, waut wie to de eldre Frues loten. Ekj well bloos daut hia ruthäwen, daut hia eent von dise Varsch, daut hee sajcht, dit sellen de eldre Frues sellen dit doonen, daut Gott sien Wuat nich jelastat woat. Un wan dit nich passieet, wan de Frues äare Mana nich leewen, äare Kjinja nich leewen, äare Mana nich unjadon sent, daut Wuat Gottes sajcht, dan woat daut Wuat Gottes jelastat. Hebräa Kapitel 4, Varsch 2. Wiels uk ons es daut Evangelium jeprädicht worden, krakjt soo aus jane. Soo, waut een bät de Hinjagrunt en dise Varsch, de Schriewa hia von Hebräa, ekj jleew uk, daut wia Paulus, oba wie weeten nich, oba de Schriewa von Hebräa, dee rät von de Juden, waut doa sullen en daut Launt nengonen. An wort een Launt vesproaken, un dee sullen en daut Launt nengonen. Un dee schekjten de 12 Spionen nenn, un dee kjeemen doa rut, un 10 Stekj von dee säden: "Nä, wie kjennen nich, wie kjennen nich. Wie kjennen dit Launt nich aunnämen, de Menschen, dee sent Riesen. Un wie sent soo aus Grasshoppasch en de Region." Waut dee werkjlich hauden sullt aun denkjen, es daut dise groote Menschen, dee sent väl kjlanda aus Grasshoppasch en Gott siene Uagen. Oba dee kjrieejen een Jeboot, dee kjrieejen een Wuat von Gott. Gott säd to an, dee sullen en daut Launt nengonen. Un dee deeden daut nich. Soo, nu woa wie hia wada een bät läsen. Wiels uk ons es daut Evangelium jeprädicht worden, soo an wort daut Evangelium jeprädicht. De goode Norecht. De goode Norecht es, ekj hab een Launt fa junt. Een goodet Launt. Een Launt voll Malkj un Honnich. Un jie sellen daut aunnämen. Un ekj woa june Fiend, woa ekj ombrinjen fa junt. Un soo väl Vesproakungen hauden de Kjinja Israel von Gott, oba doch, dee vetruden Gott nich, dee vetruden leewa, waut see seenen kunnen, aus waut Gott säd. Soo, wiels uk to ons, soo an wort een Evangelium jejäft, ons wort uk een Evangelium jeprädicht worden, krakjt soo aus jane, oba daut Wuat, want wan dee jeprädicht, nutzt jane nuscht. Soo dee Gott siene Wieed hauden jane nuscht jenutzt, wäajen daut bie de Hierende nich met Gloowen vemischt wia. Soo, daut Wuat Gottes auleen wia, halpt nich väl, ooda halpt nuscht, daut haud nuscht jenutzt, wäajen daut wia nich toop met Gloowen. Soo daut Wuat Gottes es opp waut ons Gloowen jegrindt woat, oba de Gloowen, dee mott uk sennen, dee mott daut jleewen. Daut sent Gott siene Wieed, daut es Woarheit, daut es de eensje Woarheit. Hebräa Kapitel 4, Varsch 12. Wiels Gott sien Wuat es läwendich. Von dise Varsch vetald wie latst aul. Wie kjennen dee wada äwadälen, aus ekj wieda jinkj en dise Studie. Wiels Gott sien Wuat es läwendich un krauftich un schoapa aus jieda dobbelschniedjet Schwieet, un jeit derch bat dän Deel von Seel un Jeist, uk Jläda un Moakj, un es een Rechta von de Jedanken un Hoatensjesennungen. Soo, Gott sien Wuat es een dobbelt schniedjet Schwieet. Een Schwieet, waut schoap es von beid Sieden. Un jeit derch bie de Deel von Seel un Jeist. Ekj vetald die latst een bät von dit, oba wada, wie sent en Dreeeenichkjeit, wie sent Dreeeenichkjeit Menschen, krakjt soo aus Gott dree es. Gott es Voda, Sän, Heilja Jeist. Wie sent Seel, Jeist un Kjarpa. Un krakjt soo aus Gott, dise dree, dee sent eent, oba daut jeit to scheeden. Soo woa wie uk eemol een Dach jescheet sennen von onse Seel un Jeist, oba wada toom dän latsten Dach wada toopkomen. Krakjt soo aus Jesus wada toop kjemt met dän Voda. Oba onse Seel es ons Hoat, onse Feelunk, wäa wie sent, daut es onse Seel. Un de Jeist es daut Poat en ons, waut doa weet, daut doa es Woarheit, waut doa weet, daut wie sent aundasch aus de Tieren, waut doa weet, daut doa es Rajcht un Onrajcht, waut doa weet, mie fält Jemeenschoft met Gott. Daut Poat en ons, waut doa velangt no Jemeenschoft met Gott, daut es ons Jeist. Un waut werkjlich dise gaunze Evangelium rajcht vestonen kaun, daut es ons Jeist. Ons Seel un ons Jeist sent foaken sikj nich eenich. Ons Seel, wie feelen eenfach, es rajcht, un dit hieet sikj gaunz rajcht, waut jana sajcht. Oba daut Wuat Gottes saul kjennen de Seel un Jeist scheeden. Soo wie weeten, okay, ekj feel mie soo, dit es rajcht, oba Gott sajcht, dit es rajcht, dan hool ekj leewa aun waut Gott sajcht es rajcht, enne Städ waut ekj feel es rajcht. Un soo, Gott sien Wuat es een Rechta von de Jedanken. Soo, Gott sien Wuat kaun onse Jedanken rechten. Wie foaken, ekj hop, wie haben foaken rajchte Jedanken, waut doa bloos stemmt met Gott sien Wuat. Wie jleewen uk, ekj jleew, soo Stekj wudd et sennen, un dan doo wie läsen un jo, secha, Gott stemmt met miene Jedanken, daut es fein. Oba foaken, Gott sien Wuat es aundasch aus onse Jedanken. Un dan mott wie weeten, waut mott to Sied jeschmäten un waut nich. Wada fa een von dise Mana, ekj deed een Documentary watchen von 3 Stunden. Un een Dinkj waut es, eene, waut ieescht emol een Prädja von Gott wia, nu es hee bloos een Prädja von de Menschen, wäajen hee jleeft nich aun Gott. Oba hee sajcht en eene Städ, wan du en dien ieejnen Kopp kaust een bätren Gott utdenkjen von dee, waut de Bibel von dee rät, dan wuarom wurscht du noch emol dän nofoljen, waut en de Bibel es? Wan du en dien Kopp wurscht kjennen een bätren Gott utdenkjen. Ekj docht soo, wow. Like, waut dan? Jieda eensja, jieda Mensch wudd sienen ieejnen Gott haben un wudden aula veschieden sennen. Un jo, oba daut, hee docht bloos, dis Gott, waut de Bibel von räden deit, wan daut de woare Gott es, dän well ekj nich. Un dee säd daut. Un dan kunn daut wia rajcht jreslich, daut horchen, waut dee doa aules vetalen deed. Oba dit es wua et han jeit, wan wie nich faust sent aun Gott sien Wuat. Soo, Openboarunk, dee rät uk von, sorry, ekj haud nu emol jesajcht Revelation Buak, ekj haud daut nich jeendat met Plautdietsch, oba daut es Openboarunk Kapitel 1, Varsch 16. Un hee haud en siene rajchte Haunt säwen Stierns, un von ut sien Mul jinkj een schoapet, tweeschniedjet Schwieet. Soo wada, mearemol rät et von daut Schwieet. Un Efeesa rät et von, woo wie aus Christen, wie sellen ons Jeschar auntrakjen, aunkjleeden, ons, ekj weet nich, krakjt waut daut saul opp Dietsch sennen. Oba eent von de Dinja, waut wie sellen haben, daut wie gaunz jekjleet sent fa Gott, es een Schwieet. Un daut es nich een iesanet Schwieet, daut es Gott sien Wuat. Gott sien Wuat, waut aun beid Sieden schoap es. Un met daut selwje Wuat, met Gott sien ieejnet Wuat, woat Jesus noch trigjkomen, toom Soton, dän Antichristo un dän faulschen Profeet venichten met sien Wuat. Un sien Aunjesecht wia soo aus de Sonn schient en äare Krauft. Hebräa Kapitel 5, Varsch 13. Wiels een jieda, waut deelnemt aun Malkj, es onerfoaren en daut Wuat von de Jerajchtichkjeit. Soo, dit Wuat, waut wie haben, dit es, doa es Malkj bie. Un daut Malkj es fein. Un daut Malkj es needich. Un Petrus, dee rät uk von, wan wie nie jebuaren sent, krakjt soo aus niejebuarne Kjinja, kjliene Babys, komen jrods ut de Welt, en de Welt aun. Un daut ieeschte Dinkj, waut dee wellen, es Malkj. Dee weeten, waut an fält. Daut wudd aundasch sennen, an proowen stoakje Noarunk to jäwen, Fleesch to jäwen ooda irjentwaut to jäwen, wäajen aules, waut dee vedroagen kjennen, es Malkj. Un daut Wuat Gottes es Malkj, oba daut Wuat Gottes es noch mea. Doa es noch stoakje Noarunk bie, doa es noch Fleesch bie, doa es noch soont bie, wua maun een bät lenja aun kjikjen, waut doa een bät deepa jeit. Wan wie daut Malkj kjrieen un bloos bie daut Malkj bliewen, dan sent wie en Jefoa, daut Menschen ons woaren veleiden un vefieren. Un soo, wiels jieda, waut deelnemt aun Malkj, es onerfoaren en daut Wuat von de Jerajchtichkjeit, wiels hee es een kjlienet Kjint. Oba stoakje Noarunk es fa de Erwossne, dee derch Jebruck un Jesennen jeeeft haben. Soo, wan wie, du hast noch stoakje Noarunk, un daut es fa dee, waut doa jrata sent, fa de Erwossne, dee derch Jebruck un Jesennen jeeeft haben. Soo, wie motten, woo kaun ekj dit Plautdietsch sajen? Soo, de Wajch, waut wie stoakja woaren en ons Gloowen, es wie motten daut brucken. De Wieed, waut wie weeten, dee mott wie brucken. Un wie motten dee äwadenkjen. Un wie motten äwa, nich bloos äwa Gott siene Wieed denkjen, oba aun, I mean, daut es de Grunt. Oba aun aules, waut en ons Läwen es. Un de Leeda, waut wie sinjen, wie wudden emma sellen froagen, es dit schreftlich, waut wie hia sinjen? Es dit rajcht? I mean, daut brukt nich aula krakjt Wieed sennen von de Bibel. Oba wan daut een aundret Evangelium haft aus daut Wuat Gottes, dan wie sellen daut moakjen. Un soo sea foaken, Menschen, dee eewen dit nich, dee foaren no de Kjoakj, waut emma de Leidasch jleewen, waut emma de Leidasch lieren, dan waut emma ons woat jesajcht, daut es waut wie uk woaren jleewen. Un soo, daut es nich rajcht. Wie sellen proowen to priefen, von wua kjemt et, waut von Jeist es et, es et Woarheit, es et nich Woarheit, es daut rajcht, es daut nich rajcht. Un Menschen woaren dit nich aule äwareen doonen, wiels soone, waut doa eene Gow haben von Liera, dee dan natieedlich, dan nich väl dolla aules eewen es, un aules denkjen, ah, dit Leet wudd nich mea sinjen, wiels dit es een faulschet Evangelium. Un Menschen, es veleicht eenjemol een Stich, wan soone waut, soo daut sajen dan, oba daut es soo. Wie wudden nich sellen eewen, un wie wudden sellen oppaussen, waut es Woarheit, waut es nich Woarheit. Un jo, wie jesajcht, de Eewich von de Varsch, om daut unjascheeden, beides Goodet un Beeset. Soo, de Uasoak wuarom wie dit sellen eewen un brucken, Gott sien Wuat brucken un doaräwa denkjen un doaräwa fa ons selfst froagen, hey, es daut schreftlich, waut hee sajcht, es daut schreftlich, waut wie nu doonen, waut sajcht de Schreft von dit? Aules, woo sellen see daut jebrukt woaren? Un dan woa wie bäta kjennen scheeden, waut goot un bees es. Hebräa Kapitel 6, Varsch 5. Un jeschmakt haben Gott sien goodet Wuat un de Krauft von de komende Welt. Hia, du hast, wua noch een Dach, wua wie noch lang räden von Hebräa Kapitel 6 un de Varschen ver dit, oba läs well ekj tus. Hia, dee rät von soone, waut doa werkjlich nie jebuaren es. Un de Wajch, waut dee prooft to sajen, okay, dise sent werkjlich von Gott, daut sent dee, waut doa werkjlich jeschmakt haben, daut Gott sien Wuat, Gott sien goodet Wuat un de Krauft von de komende Welt. Soo, waut meent daut, Gott sien goodet Wuat? Wan een Dinkj, waut met mie passieet, un ekj hop met de mieeschte von junt, es daut, wan ekj mie werkjlich bekjieed, ekj wist daut noch, ekj wist, ekj wia von nie jebuaren, un ekj wia veleicht 6 Moonat ooda mea nie jebuaren, ea ekj daut werkjlich wist, waut met mie passieet wia. Oba een Dinkj, waut ekj wist, es ieescht wull ekj nuscht weeten von daut Wuat Gottes un nu wull ekj aules weeten von daut Wuat Gottes. Un daut passieet irjentwua, ekj weet nich krakjt woo, wanea daut passieren deit en een Mensch, oba daut meent uk nich fuaz daut, hey, nu haft dis Mensch een Hunga fa daut Wuat Gottes, nu es hee automatically bekjieet. Doa es een Oabeit, waut doa aunfangen deit, wan wie opp eemol Hunga kjrieen fa, nu well ekj mea weeten von daut, un waut doa ons kaun no de Bekjierunk leiden. Un eenjemol es daut bloos daut wie aul jenuach von de Evangelium kjanen deeden un nu bloos noch een bät mea musten doa kjanen, daut wie Sinda wieren ooda waut emma. En miene Faul wia daut soo. Un ekj wia jlikj werkjlich von nie jebuaren un dan nu wull ekj mea weeten, waut en Gott sien Wuat wia. Un soo, haud jeschmakt, woo goot dit Malkj wia, un ekj wia hinjaraun doatoo, un ekj wull mea un mea von dit. Un de Krauft von de komende Welt. Soo, du hast eene Welt, waut du kjanst. Un dit es, un ekj kjan de Krauft. Jesus woat rejieren met eene Iesastock. Jesus woat de Kjennich sennen. Jesus woat ons wiesen, woo dit aula haud sull schaufen. Ekj well nich lang räden von dit, von daut, daut es een grootet Thema. Oba een Dinkj, waut eene Frucht von de Kjinja Gottes es, eene Hopninj opp de Welt, waut doa kjemt. Un daut es de Hopninj, daut wie weeten, dit es nich Gott sien Plon, dit es nich daut latste, doa kjemt noch irjentwaut bäta, doa kjemt noch irjentwaut, daut es waut ons derchdroagen deit, derch aule de schlajchtste Tieden. Daut es waut daut muak daut de ieeschte, de Tiet, de Kjoakj, de Christen, dee kunnen sinjen aum Wajch no daut Kjriez, wua dee wudden dee aun daut Kjriez aunnoageln un aunbinjen un dän aunstekjen, dee kunnen sinjen. Dee wisten, doa es eene woare Welt, waut doa kjemt. Un dit korte Tiet, waut wie nu läwen, dan, dit es nuscht. Daut eewje Läwen, waut wie haben, nu dit, daut es aules. Un wan ekj dit Läwen nu vespäl, dan wäajen Jesus, wäajen dänselwjen Jesus, hab ekj de näakjste Welt jewonnen. Un soo, wan daut nich woa es en ons Hoat, daut de näakjste Welt, waut doa kjemt, daut es de Welt, opp waut wie hoolen, dan sell wie dolla jegrunt sennen en daut Wuat Gottes. Wäajen daut es wua boolt aules, waut de Welt aunbeeden deit, aunfangt Senn to moaken. Jo, wan daut Läwen soo stoakj scheena woat, dan wuarom woa wie nich? Wan dit woat leichta sennen, dan wuarom woa wie nich? Wan aules von dise Welt es, dan boolt, dan sent wie reed, dan Gott siene Jeboten, Gott sien Wuat gaunz to Sied to stoten, wäajen wie woaren bloos ons soo väl Bieekja, soo väl faulsche Prädja, waut doa vondoag dän Dach sent. Un de eena, dee haft een Buak jeschräwen, opp Dietsch es daut Mien bastet Läwen nu. Un daut haft wada aules to doonen met nu. Waut es fa mie nu goot? Un soo, de Wuat Gottes, daut Evangelium, waut wie en daut Wuat Gottes haben, daut es von waut doa kjemt. Hebräa Kapitel 11, Varsch 3. Derch dän Gloowen vesto wie, daut de Welten wieren foadich jemoakt derch Gott sien Wuat. Soo, Gott muak aules. Em Aunfank muak Gott dän Himmel un de Ieed un aul de Welten, aul de Ieedbaulkjes waut doa sent, aul de Stierns waut doa sent, aules waut doa to seenen es, aules waut doa physisch es, haft Gott aula jemoakt. Un wie weeten daut, wäajen Gott sien Wuat sajcht daut. Ekj kaun derchgonen, ekj jleich sea, woo heet dise guys, dee waut de Ark jebut haben. Noah. Waut? Noah. No, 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 dee waut vondoag, du hast eena waut vondoag de Ark jebut haft. Ken Ham. Un en de States es een Prädja, dee haft een groote Ark jebut, bloos de Menschen wiesen, woo groot daut wia. Ken Ham, un dan es noch Kent Hovind. Dit sent Prädja, waut doa de gaunze Ministry, un ekj doo dee nich veachten, ekj jleew, daut es sea fein, waut dee doonen. Oba daut gaunze es toom Menschen wiesen, woo daut nu aula kunn sennen. Woo, wan Menschen froagen, woo es daut mäajlich, soon groot Schepp to buen, daut aule Tieren doa kjennen doa sennen? Wiels doa soo, un dan kaun de States no foaren un doa seenen, doa kjennen dee krakjt wiesen, woo daut aula wudd mäajlich sennen un woo daut mäajlich wia. Oba wie sellen, un daut kaun ons halpen, daut kaun Onjleewje veleicht halpen, daut dee wudden veleicht doa opp sennen to ons hieren. Oba ons Gloowen well wie nich stoakjen met soone Dinja, waut wie seenen kjennen. Soo, waut, ekj well daut nich veachten, ekj jleew sea, ekj well auf un to doavon. Oba wan du aul emma Twiewels un Trubbel hast met Gloowen, ekj jleew, daut es werkjlich soo, ekj well mol doa no de Ark foaren un daut beseenen, un veleicht es mien Gloowen dan jestoakjt. Daut es Gloowen nich stoakj. Gott sien Wuat, daut es Gloowen stoakj. Emma wada mott wie entscheiden, ekj woa dit jleewen, daut Gott de Welt jemoakt haft, wäajen hee säd daut. Ekj woa dit jleewen, daut de Tieren aula opp de Ark nopp paussen, wäajen hee säd daut, daut see aula bennen. Un soo emma wada, ons Gloowen saul hanjen opp waut Gott säd. Derch dän Gloowen vesto wie, daut de Welten wieren foadich jemoakt derch Gott sien Wuat, soo daut de Dinja, dee to seenen sent, jeworden sent von Onsechtboaret. Onsechtboaret. Soo, de Dinja, aules waut vondoag es, aules waut wie seenen kjennen, jieda Steen, jieda Dinkj waut opp de Welt es, de Stierns un aules waut doa es, haft Gott aules, aula jemoakt von nuscht. Un doa sent soo väl waut doa dit nich jleewen kjennen, na, daut hieet sikj mie sea onmäajlich, daut Gott wudd kjennen aules moaken von nuscht. Oba dee sent wellens toom jleewen, daut nuscht muak aules von nuscht. Okay, daut es veleicht mäajlich, daut nuscht muak aules von nuscht, oba daut Gott aules muak von nuscht, na, daut woa wie nich aunnämen. Un soo, daut Gott de Himmel un Ieed jemoakt haft un aules doarenn jemoakt haft, krakjt soo aus daut Wuat Gottes daut sajcht, waut hee muak dän ieeschten Dach, dän tweeden Dach, dän dredden Dach, gaunz bat dän sasten Dach un dän säwenden Dach vereeft Gott, daut jleew wie, wiels Gott sien Wuat sajcht daut. Un doa sent soo väl, dis Andy Stanley, faulscha Prädja. Dee sajcht, de Uasoak, wuarom wie daut Wuat Gottes nich kjennen jleewen, es wan wie haben aul Naturwissenschaften. Wie haben Science. Un hee sajcht, Science, dee sajcht ons daut de Welt, daut es aul ver Billionen Joa, un daut de Big Bang es, daut es faulsch. Science sajcht daut nich mea. Daut es eene Uasoak, wuarom wie noch emma sajen, the Big Bang Theory. Ekj weet nich, aus jie aula vestonen, waut ekj meen, wan ekj daut saj. Oba dee sajen, daut wie eemol Billionen, Billionen Joaren trigj, wia een groota Knaul. Un von dän grooten Knaul kjeem aules. Oba daut es nich Naturwissenschaft, daut es nich Science. Dee sajen noch emma, mau nich dee selwje waut doa faust aun daut jleewen, dee nanen daut noch emma the theory. The theory. The Big Bang Theory. De Wuat Theory, daut meent, dit es waut wie jleewen. Dee haben waut dee vetruen, dee jleewen daut. Daut es äa Gloowen. Daut es nich waut waut Signs an jewäsen haft. Soo Andy Stanley, dee sajcht, väl von de Wuat Gottes kjenn wie nich mea jleewen, wan nu hab wie aul Signs. Un dit es een faulscha Prädja. Ieeschte Petrus Kapitel 1, Varsch 23. Aus Wadajebuarne, nich ut vewäsliche Somen, oba dän onvewäslichen, derch Gott sien läwendjet un fa emma bliewnet Wuat. Soo, wie sent en de Welt jekomen derch Somen, daut rät von de seed, ooda wie sent Adam siene Nokomen. Un daut wia een vewäslichet Somen. Daut wia soon Somen, soon Kuarn, waut doa starflich wia, waut doa jinkj to vedoawen. Un wie sent aula vedorwen derch onse Sind. Oba de Niejebuarna, dee waut wadajebuaren es, es nich derch soon Kuarn, soon Somen jebuaren, waut doa vewäslich es. Oba derch onvewäslichet. Un de Kuarn, ooda daut Somen, de Kuarn, waut en ons jeplaunt wia, daut es Gott sien läwendjet un fa emma bliewnet Wuat. Jieda Mensch, waut doa nie jebuaren es, es nie jebuaren, wäajen doa es een Kuarn nenjekomen en dän Mensch sien Hoat. Un dis Kuarn, dee wia, daut es Gott sien läwendjet un fa emma bliewnet Wuat. Wie haben eewjet Läwen, wäajen doa es een Wuat en ons, waut doa kjeenmol kaun vekomen. Kjeenmol kaun vefulen, kjeenmol kaun vedoawen. Ieeschte Petrus 1, Varsch 24: Oba dän Harn sien Wuat blift fa eewich. Wada, wan wie von nieem jebuaren sent, dan sent wie nie jebuaren, wäajen daut Wuat es en ons, oba dän Harn sien Wuat blift fa eewich, dit oba es daut Wuat, daut junt vekjindicht es. Ons wort Wuat vekjindicht, wie hieeden Wuat, wie jleewden aun daut Wuat, daut Wuat kjeem nenn, daut Wuat kjeem opp, daut Wuat brinjt Frucht, doawäajen vondoag dän Dach, wie kjennen weeten, wäa de Kjinja Gottes sent von de Frucht, waut dee haben. Tweede Petrus, Kapitel 3, Varsch 5: Wiels Mootwellens es an dit onbekaunt. Interessaunte Schreft. Soo, doa sent soone, waut doa mootwellens onbekaunt sent von Gott. Mootwellens es an dit onbekaunt. Opp Enjlisch sajcht et, willingly are they ignorant. Dee sieekjen nich no de Woarheit. Wiels mootwellens sent an dit onbekaunt, daut von lang häa de Himmels wieren un de Ieed bestunt von Wota un derch Wota, derch Gott sien Wuat. Soo wada, aules waut Gott jeschaufen haud, daut doa, woo Gott daut jemoakt haud, daut Gott de Äwaschwam brocht äwa de gaunze Welt, daut kjenn wie jleewen, wäajen Gott sien Wuat sajcht daut, oba doa sent väle, waut doa mootwellens onbekaunt sent von dit. Nich daut dee, doa sent uk väle, waut daut bloos nich weeten, waut daut kjeenmol jehieet haben. Oba doa sent uk väle, waut daut jehieet haben un sajen, dee wellen nich, dee haben Jeläajenheit daut to hieren, un sajen, ekj well nich weeten von dit. Ekj jleich mien Läwen, ekj jleich waut ekj doa hab, ekj jleich miene Sind, ekj jleich miene Frind, ekj jleich de Dinja, waut ekj doo, ekj well nich weeten von daut Wuat Gottes. Wuaderch de Welt, dee dan wia, met Wota äwaschält un omkjeem. Soo, wie weeten dit derch Gott sien Wuat. Varsch 7. De Himmels un de Ieed oba, dee nu sent, sent derch sien Wuat vewoat, behoolen toom Fia bie dän Jerechtsdach un de Vedaumnis von de gottloose Menschen. Soo daut selwje Wuat, waut ons sajen deit, waut ieescht emol passieet. Dusende Joa trigj passieed doa irjentwaut, doa wia Sind opp de Welt, Gott brocht Räajen opp de Welt, ea de Arche, ea Noah haud noch kjeenmol jeräajent. Soo Noah haud een Aundacht, waut hee prädjen deed, waut fa de Welt gaunz onbekaunt wia. Doa woat räajnen, Wota woat faulen vom Himmel. De Ieed woat oppgonen un Wota woat doarut komen un Wota, de Fensta em Himmel woaren oppgonen un Wota woat rausschälen, de gaunze Welt woat unja Wota sennen. Dit haud de Welt noch kjeenmol jeseenen. Haud noch kjeenmol jerät, ea de Äwaschwemmunk. Ea daut, woo ekj aul säd en 1. Mose, daut kjeem emma eene Deiw äwa de gaunze Welt. Jieda Morjes wia de gaunze Welt naut un wia jreen, un wia kjeen Bruck aun Räajen. Un soo, Noah haud eenfach waut hee prädjen deed, waut de Menschen noch kjeenmol hauden jeseenen. Un aules waut dee kunnen entscheiden es, well, jeräajent haft daut noch kjeenmol, un soo kjanen wie nich. Oba dis Gottesmensch, dis Maun von Gott, dee sajcht daut woat. Soo, ekj woa am jleewen. Daut es aules waut dee dan kunnen entscheiden. Wie haben vondoag aul aundre waut wie prädjen doonen, un daut es Fia, waut doa von Himmel kjemt. Fia met Ies un Hagel toopjemixt, daut woat opp de Welt noppkomen. Un soo, wie haben vondoag uk een Aundacht, waut wie prädjen. Daut es mol ea een bät passieet en de Tiet von Ägipten, wan de Gott de Israeliten doa rut rand. Oba aule Menschen, waut vondoag noch läwen, dee wudden sajen, jleewen, soont jeft daut nich. Soont jeft daut nich. Daut, waut jie nu prädjen, daut es faulsch, soont jeft daut nich. Oba wie jleewen daut, wäajen Gott sien Wuat sajcht daut. Un du hast een Kjamp jerecht.